Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Waalaikumsalam warahmatullahi siang Bu Eka. wabarakatuh. Saya mendengar kemarin katanya sakit ya. Yang sakit Iya, apanya? Terus solusinya eee, gimana? Coba deh cerita untuk teman-teman semuanya. kemarin itu saya itu sakitnya itu sebenarnya setahu saya kan batuk-batuk, nggak pernah berhenti itu kalau batuk itu. Nah, terus? Kalau nggak diminum air putih kan nggak pernah berhenti. Terus saya kan Mm, periksa di Puskesmas Piro Brajan, terus iya. didiagnosa itu paru-paru. Terus saya Hmm. minta rujukan untuk ronsen nggak boleh. Terus Oh, akhirnya ya udah obat satu paket itu habisin tiga hari, tapi kok tetap batuknya itu tetap nggak sudah itu. Terus akhirnya saya ke dokter ahli kan minta rujukan, hanya minta rujukan, terus di ronsen paru-parunya itu bersih. Ternyata itu mungkin didiagnosa lagi di perjalanan yang paru-paru itu diobati lagi 3 hari itu obatnya. Ternyata juga obatnya habis, ya tetap aja kalau belum. kena AC batuk, terus Iya. malam-malam itu malah tenggorokan itu membengkak gitu loh. Oh, Jadi terus? bernapas itu angel, terus Hmm. sakitnya itu gonta-ganti dari leher ke bawah, Iya. terus hari berikutnya agak tengah, terus Hmm. agak pangkal kembali ke sini, pokoknya sekitar leher terus gitu. Iya. Nah, setelah itu saya tuh niat sih pengen ke dokter THT. Oh, Tapi terus? kebetulan dokter THT itu kan yo mahal banget tuh. Saya itu kan lagi banyak biaya untuk anak-anak. Terus Hmm. masuk nak misalnya tak nege wae kan nak bengkak itu dari bakteri. Saya kan delok Google gitu loh, ke Iya. bakteri virus ini gitu. Bagus saya berkembang gitu. Terus saya ingat sama PNG kan itu membunuh bakteri, Hmm. membunuh Iya. virus gitu kan. Terus? Terus saya ambil 2 lembar, tak potong-potong jadi 16 itu. Oh, jadi Terus 16. 16, Oh. terus selalu leher saya itu dari pangkal ujung ini tak templeki kecil-kecil biar nggak cepet meletek gitu loh. Mm-mm. Terus yang iringan juga sampai yang belakang, Mm-mm. terus sampai yang dada Mm-mm. sini. Mm-mm. Semalam itu dari Mm-mm. setengah 11 saya kesakitan Mm-mm. banget itu sampai bernapas itu Susah. susah. Bonelan, bonelan air putih itu nggak bisa loh Bu sampai Iya. ya Mm-mm. Allah apa nih panganan gitu. Mm-mm. Akhirnya paginya itu sudah Sembuh. sembuh nggak sakit. Alhamdulillah. Terus Rabbil ya alamin. itu Gimana? untungnya saya ingat ini Ingat ya? PNG padahal Oke di ya. rumah itu selalu ada cuman Oke. kalau belum mentok itu nggak Belum ingat itu ya? ini Oke. yang ingat hanya dokter Aldi dokter Oh, ini iya. itu tak Farmer hebat ya. hebat. Oke. Gimana Harman? Oke. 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 Terima kasih. Matur nuwun Bu Eka. Iya, Nih di sama-sama. sini juga ada Bu Bu Ani. Ani yang nanti juga akan memberikan kesaksian. Baik, Ibu dan Bapak sekalian, begitulah testimoni BK. Mudah-mudahan bermanfaat bagi semuanya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.